Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun hăng tơlơi rơ̆t leh, ta ƀuh ră anai mĕt wa ah plơi pla. Anai ñu hmâo hmâo ƀiă mơnuih ôh kơ tơlơi čŏk hia hăng tơlơi pơmĭn leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi hơdip thŭn anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi ah, ƀôn sang, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh, rĭm čô pul djuai mơnuih pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi truh phara phara. Đa truh djai kơdâo mơ̆ng ia, pơ đa truh đĭ dêh tŭl, đa tơlơi truh lĕ pơtuh lô hơi, đa lĕ truh lĕ hiư̆m pă neh tă pơtuh. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui ta lĕ hăng kơnuk kơna đảng cộng sản ñu lĕ ñu pô, ñu lĕ vì nước vì dân, vì dân phục vụ, leh dân giàu nước mạnh yơh. Leh tơ ngày lễ là ngày vui của đảng, ngày vui của dân, toàn dân ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi mă ngày vui của dân, ngày 30, leh tơ ngày mùng 1 tháng 5. Anai ngày 12 leh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi dŏ čŏk hia, tơlơi rŭng răng hiư̆m pă lĕ. Yua tơlơi anŭn yơh, mơi ƀuh mĕt wa. Abih bang bruă hơdră. Ƀu hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng tah tui đảng cộng sản Việt Nam. Yua tơbiă mơ̆ng đảng ñu anai yơh, ană ƀôn sang hmâo djai. Yua tơbiă mơ̆ng đảng cộng sản anai yơh, độc quyền độc tài anai yơh. Ană ƀôn sang rŭng, pă nao pơ dŏ ƀah kơ ñu lĕ mă. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu rŭng pơmă. Yua ñu rŭng yơh ñu bưp tơlơi djai lu. Tơdah ñu hmâo rŭng ñu hmâo găn tơlơi ruă kăn hmâo tơlơi djai lu mơ̆n. Anŭn anai tui ih ƀuh ră anai pă plơi pla ta dih tơi kah anih Krông Pa ih dih. Hiư̆m pă ngày 30 tháng 4 ñu hmâo tơlơi mơak tui hăng Yuan mơ̆n. Ƀôdah hiư̆m pă lĕ, ih ră ruai ta ƀôn sang ta thâo. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, Ơi Adai tŭk pit, Yuan đĕ phiăng, đĕ kơtang anai. Lu tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, tơlơi čang rơmang, čreh gai ta. Tơlơi čang rơmang anŭn, čang rơmang, čang hmâo tơlơi rơngai, čang hmâo tơlơi mơak mơñai. Čang hmâo tơlơi đaŏ ta pô, wai lăng ƀơi ta pô, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi mơak mơñai anai ƀôn sang ta anŭn. Ñu hmâo tơlơi mơak kơ ƀôn sang ta yua kơ Yuan klin anai ngă. Tơdah mơ̆ tơlơi, ta čang anăm mơak mơñai hŏk mơak hăng Yuan anŭn. Ƀĕ mơ̆n ană čreh ƀĕ ta tui Yuan, ƀing ngă bruă tăm ñu anŭn. Ƀing asâo Yuan anŭn, dŏ tui ñu anŭn. Ƀing anŭn dŏ tui kơ. Ƀing kơ čơkruh, čơkruh anŭn. Ană plơi pla kơ. Ƀing anŭn dŏ tui anŭn, mơ̆ Yuan lĕ anăm čôt čao anŭn. Ƀing anŭn yơh nao tơm. Anŭn anŭn tơlơi ta tăm tă đa mơ̆ng tăm brơi mơ̆ng tăm dih. Yua tơlơi, yua mơ̆ mơ̆ng lơ 11 lơ 6 anai. Đăm dŏ kơ ƀă să hŏ, tăm mơ̆ tăm lăm ană čreh ƀĕ ta hŏ, đuaĭ weh weh hơi. Tơdah arăng ngă, yua arăng lơ 11 lơ 6 anŭn. Mơ̆ tă lơ lơ weh. Bruă arăng Yuan tă, tă anŭn ƀing hŏ đih ƀă să, đih ƀă huyện, đăm đih tơm ôh, tăm mơ̆ lăm, tăm mơ̆ pơk sang, wĭt pơk sang hơi. Anŭn yơh. Bruă ta hrơi hơi mă bruă. Ngă bruă Yuan, ngă bruă asâo Yuan, Yuan čôn sôr lah, tiap tơm lah. Ta đih ƀă să anai ngă ta. Ta lĕ ƀu hmâo, hmâo tơ ñu. Ƀu hmâo, yua ta ngă lĕ. Thê Yuan ñu tơ ñu. Hmâo tơlơi djai lăng ta tơ̆ng ta lĕ. Ih ƀuh yơh, Yuan pơƀong anai lĕ, Yuan pơƀong hra, ta pơđuaĭ kơsăk ih. Pô jing djai pai jing pih tĭt kŏk ĕ. Krua pơđuaĭ, pơtoi pơmčah. Anai, anai, jing tơ ƀôn sang. Yuan pơƀong, ƀong treh anai. Pơngă kơ ƀôn sang. Mă ƀôn sang ta dơ̆ng, tiap tơm čang ƀôn sang ta dơ̆ng. Yuan ta kơđŏng kơ ñu. Anai lĕ krua đuaĭ pơtoi pơmčah jing tơ ƀôn sang. Nŭn kơ pai pơblŏr. Ta anai ngă dŭn dŭng wĭt čŏk kơ djai čô kơ lĕ. Ơ čô, ơ čô. Ti, pơčô djai djai mluč. Kơ pai kơ pŏk, kơ pai kơ. Ih rit kơ anai ngă, djai yơh ƀôn sang ta jing tơ. Rĭm hrơi rĭm mông kơ mơtiah đĭ mơthơr đĭ čang kơ ƀôn sang thâo reng. Mơ̆ ta tơ ta lĕ hĭ pô, čang kơ mơ̆ kơ anŭn. Arăng ƀu ngă kơ ƀôn sang. Anai ră khan đơm lơ kơ lĕ. Rơmang lăm dŏng, kơ ƀă tơlơi găm lĕ anŭn. Kơ ƀă khĭn lĕ ăl mông, huĭ ăl mông kơ čač. Či ngă plĕ hĭ sĕ brơi kơ tơ đuaĭ. Ta ăn sĕ mơ̆. Ƀu brơi pơgăm brơi lĕ anŭn ƀă mơ̆ anŭn tơ tam brơi arăng ngă kơ ƀôn sang kơ jing tơ. Anai ta jing tơ ƀôn sang mơ̆ khĭn brơi mơ̆. Mơ̆ kơ ƀuh tơdưh, tơdưh mơ̆ anŭn hă ƀu thâo mĭn mơ̆. Tơ ră ƀơi anŭn pơtuh ngày 30 ƀuh anŭn anai. Ƀuh yơh. Anŭn kơ arăng ngă đet kơ anŭn lĕ. Ta pơthâo dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu pơđăp kơ lĕ. Kâo mơ̆ yua anŭn ƀah ră anŭn kâo mơ̆ mơ̆, ƀu yua kâo pơthâo đŏk kơ jing tơ. Sa mơ̆ mơ̆ jing tơ đŏk kơ. Yua jing mơlư hă. Yua pơsăn ñu đŏk kơ. Yua anŭn anai, wa anŭn ih mŭt ñu đŏk kơ ñu lĕ. Ta hrơi ñu lĕ. Ta anai, ngă hrơi mrot mlam pơthâo kral hă. Ta čang ngă kơ ñu. Anŭn anŭn jing tơ hrơi reng hă. Hơđăm dŏ kơ ƀă să ƀă huyện. Ai ñu, ñu Yuan ñu. Ñu nao ñu ngă. Yuan ñu ngă kơ ta. Ƀlŏn la kơ dih. Čăm piêng ta krư̆ kơđăl ta. Hơi đuaĭ weh hơi. Đăm mơ̆ ñu, đăm čôt čao kơ druă ƀing ta. Mơ̆ kơ lĕ anŭn čang kơ ta thâo reng, thâo weh, thâo pi ba kơ druă ƀing ta. Yua lĕ mơ̆ kơ čang kơ lĕ, mơ̆ kơ đuaĭ anai mơ̆, mơ̆ kơ pơm sao jing ƀôn sang ta. Yuan kơ pơai ta lĕ pơm sao kơ ta. Lĕ čar đoàn kết phara an ninh kơ Yuan kơ nao anŭn ngă kơ ta kơ anŭn. Ngă kơ ta tơlơi anŭn, ñu dơ̆ng mơ̆ lĕ dơ̆ng. Ƀôn sang ta ƀing thâo lĕ gơ̆ ngă anŭn tui Yuan đa. Anŭn yơh. Pơ ƀing gơ̆ đa gơ̆ thâo, gơ̆ tơƀuh ôh. Gơ̆ tơmơ̆ đa gơ̆ đuaĭ weh, gơ̆ kret gơ̆. Anai mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, hơdơr đĭ. Đa lĕ mơ̆ gơ̆, đa lĕ ƀu thâo yơh, anai mơ̆ mrâo anai ngă mơdah đĭ. Mơdah đĭ yơh, đơ gơ̆, ră gơ̆ ƀuh hĭ. Tui yơh kâo ƀuh. Pơ rai anai, hiư̆m rai anai kiăng tơpĕt rai tơ kơdŏp jing, ñu mĭn, anŭn ñu mĭn dih. Rai tơ kơdŏp dih, ñu mĭn kâo rai anai. Ƀing kâo ƀu rai ngă bruă lĕ. Rai ngă bruă anŭn lĕ, bruă anai, anai, jing tơ ƀôn sang mơdah đĭ anai, anai. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta gơ̆ hmâo phao yua phao ơi. Gơ̆ yua phao. Rơnŭk anai tơlơi rơgơi, tơlơi ơi adai brơi, tơlơi truh mơnuih, tơlơi thâo mơnuih lĕ phara phara. Lah. Yua ră anai lĕ hăng kê hră, hăng tơlơi pơhiăp. Yơh, yơh. Blah Yuan, ƀu djơ̆ blah phao kơtuang ôh anai. Yơh lah. Tui anŭn mơ̆n pă. Anŭn mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ gơ̆ mơthơ đĭ. Anŭn nao rĭm hrơi rĭm mông. Anai đa lĕ čih mơdơi wĕ. Lĕ tơm anŭn anai. Anai kơ thâo lĕ tơm anŭn anai. Ƀu phao kơ đah gơ̆ thâo abih. Ƀu ƀăng ƀeh pơai anai, arăng lĕ pơai ƀăng ƀeh anai. Pah hăng tơngan anŭn. Anŭn lĕ ih. Anŭn yơh. Anai thâo abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan rŭk đuaĭ kơ ta lui ih. Pơ Yuan anai ngă mă lŏn ala čăm ƀing ta. Đang lĕ Yuan anai tŭk mơnăn ñu đóng thuế kơ ta lah. Anŭn yơh. Lĕ ƀu mă ƀôn sang ta dơ̆ng lĕ đóng thuế kơ ñu lĕ. Lah. Ih ƀuh yơh, čăm ƀing ta krư̆ ta dơ̆ng lĕ. Anai lĕ đa ƀôn sang ta dơ̆ng, anai đa 10 triệu, 20 triệu, đa 100 triệu, 200 triệu. Ƀĕ đa lĕ anŭn. Ƀĕ mơ̆ng tỷ ñu yơh. Ñu ƀơ̆ng pơtao ta, ñu sĭ lŏn ta, ñu mă keo hlô mơnơ̆ng ta. Yơh. Pơrai abih ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lah. Ƀăng trăm tỷ ti Yuan ñu ƀăng anai tham ô tham nhũng. Ƀơi krư̆ ƀơi Yuan tham ô tham nhũng anŭn. Sĭ lŏn ala anŭn. Anŭn pơdjai mơnuih ngă sơkê anŭn. Mă tui anŭn. Mă ƀôn sang ta kơ đaŏ Ơi Adai anŭn ñu ngă. Mă ƀôn sang kơ jah hma anŭn ñu ngă. Jah hma, jah hma ƀơi Hà Nội dih dih. Lah. Lŏn ala ta ngă ta, ta jah ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang ta, ta dŏ mơnăn, lŏn đĭ, ƀơi klŏng lŏn anŭn đưm lŏn ta mơ̆ seh đĭ seh. Pơ anai ñu, pơ anai anŭn ñu pơ anŭn. Sĭ dih ta blơi mă ai. Tloh ta blơi lĕ ayŏng adơi. Ñu tŏng thu ñu. Ƀu djơ̆ tơlơi ñu ngă. Tui lĕ kơ mơi kơ đaŏ anai dih, lĕ ƀu djơ̆ lĕ. Pơ anai đa ƀôn sang jah hma anŭn. Anai ƀu djơ̆ anŭn lĕ, krư̆ anŭn lĕ. Pơ ƀôn sang đĭ dih ƀu djơ̆ anŭn. Ƀu anŭn ƀôn sang Yuan ngă. Ƀu djơ̆ sa mơi kơ đaŏ anai, mơi ñu ngă. Abih ta ñu ngă, abih yơh Yuan klin anai. Kơ čang ñu čơnă pơdjai ta mơ̆ng tŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm lĕ ñu pơdjai ta. Đăm lĕ mơ̆ Yuan lĕ lah. Mơi kơ thằng đaŏ lah kơ thằng Phêrô anŭn. Ƀing pơđaŏ ăt Phêrô mơ̆n lah. Gơ̆ Jrai ta soh. Jrai ta soh lah. Hơi răng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơ̆ Yuan, Yuan ƀlŏr, Yuan pơčut ta, Yuan pơhler ta. Pơčơlah gŏp, pơčơlah djuai, pơčơlah kơnung ta lah. Đăm mơ̆ ñu ôh. Anŭn brơi ayŏng adơi abih bang đuaĭ weh, đuaĭ. Tui, pah ih biă tui ta ruă ruai ră anai, anai Yuan ñu rŭng yơh, ñu ƀu thâo nao ngă lah. Nao kơ hội Mỹ, kơ hội Mỹ ƀu hmư̆. Yua hơget ƀu hmư̆. Nao pơtuh, arăng pơtuh ih lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă. Nao lĕ pơ Mi, Mi lĕ ƀu djơ̆ ôh, ñu khủng bố, ñu lĕ khủng bố. Pơ Mi ƀơ̆ng ih bah hmư̆ ôh. Leh dơ̆ng hrơi năm tih, leh dơ̆ng arăng iâu ñu mơ̆, lơ 22 kiăng ñu nao. Čang ñu nao anŭn. Kăn nao lăm anŭn ƀuh yơh. Leh dơ̆ng kơdih anai arăng iâu ñu mơ̆ anai dơ̆ng, anai dơ̆ng. Lah. Ƀuh yơh, arăng iâu ñu dơ̆ng kiăng pơčah hai bruă anai pơdah brơi hiư̆m pă ñu čang. Jing arăng ta ƀuh anai Mi jing lĕ iâu lăng tơlơi čar arăng rơgơi. Lah. Mi mă bruă ƀu djơ̆ yua ta hmâo prăk, ƀôdah rơgơi ôh ñu mă bruă. Yơh lah. Ñu mă bruă hăng tơlơi tơm tư̆. Tơlơi tơm tư̆. Yua anŭn ñu ủng hộ ƀu djơ̆ yua ủng hộ yua ƀiă thăng tai ôh, ñu ủng hộ mơ̆ng tơlơi pơhiăp hăng tơlơi găl jing. Yơh lah. Yua nước Mỹ lĕ ñu mơdơ̆ng hăng bruă ñu iâu. Pơ tơlơi tơm tư̆ tơm tư̆. Mă tơlơi tơm tư̆ tơm tư̆, kiăng djru ƀing mơnuih hiam klă. Tŭ tŭ dơ̆ng dŏ đăp. Ƀu brơi ôh tơlơi soh sat anai yơh. Yơh lah. Yua anŭn anai mơi dŏ ră anai lĕ. Lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla ta pô, ta pơnăng tị nạn ta mơ̆. Ñu kơ mơi kơ. Lah. Ta pơnăng lĕ ƀuh lui ƀơi hiăp anai, huĭ ră thâo. Pơ ih đuaĭ pơthă ƀu djơ̆ yua ih hiăp anai ih djai. Yơh lah. Ih ƀu hiăp ih djai mơ̆. Ta pơnăng lĕ ƀuh ră huĭ UN thâo lah. Pơ ta arăng kŏp hồ sơ hiư̆m, čang ih tin mơi yơh. Tin mơi ta kơđah mơ̆. Anai lĕ tui. Lĕ mơñă kơ ñu, anai yơh. Lah. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ană Jrai rơpê ta djơ̆ tlam mluk ƀu djơ̆ prŏng prŏng anai. Mơ̆ng đưm tih yơh. Ƀu djơ̆ mluk kơ kơt ôh, mluk lĕ luh Yuan plư. Lah. Ih lăng ih đưm ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk, lim ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh. Ñu phăn añ ôh, ñu bơni. Pơ ƀing mă bruă asă kŏ dlô ñu hơklah, kŏ dlô Yuan hơklah ană Đêga ta lĕ hiư̆m pă. Ñu pơñik yơh. Ñu pơñik. Anŭn ñu lĕ ană lui ƀing ngă, ngă kơ ƀu tŭ yua lĕ. Ta arăng thâo. Huĭ UN ƀuah Mi hil čơ lĕ. Lah. Pơ Mi ta đuaĭ yua ta juă anai, lĕ Mi hil dơ̆ng. Ta đuaĭ anai yua kiăng arăng thâo anai, huĭ arăng thâo dơ̆ng. Lah. Ta pô tŭ kơđen hiư̆m pơdăp hĭ anŭn. Lah. Yua anŭn mĕt wa pă ƀing ih nao pă ƀing ih dŏ ih pơdăp hĭ. Mông anai ih hmâo kơ Yuan pia pơhiăp Yuan ñu hmâo cơ hội ih pơhiăp. Yơh lah. Mông anai ih hmâo tơlơi dưi ih pơdah. Lŏn rơngai tơlơi mơak ih pơdah lĕ mơ̆. Lĕ mơ̆ dơ̆ng. Kơlir kơtŏp ñu kăn hmư̆ lơi. Kăn hmư̆ lơi. Mông anai kơ dŏ keo mtao kơ kăn arăng kơ dŏ čang gôn lah. Anŭn yơh. Čang mơ̆ plơi rơngai lah. Anŭn yơh. Đăm lĕ mơnuih mơnam ta dơ̆ng. Pơ anai ta lĕ tơl ƀă arăng lĕ anŭn. Ĕp lah ta đuaĭ mơ̆ng čar ala ta dih, đuaĭ truh pơ čar Kampuchia, tơ čar Thái. Ñu ƀu pơmĭn anŭn, hlơi dưi mơtlaih ta. Dưi truh pơ čar arăng, arăng mơtlaih ta nao pơ dih anai, arăng čang ngă, arăng ƀuh anai, arăng ngă sat ta anai lĕ. Ơ lah. Mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai, mă mơ̆ng tơlơi hrăm arăng ƀĭt. Anŭn lah. Phat kơđi. Ơ lah. Ƀu hmâo phat kơđi mbah soh Yuan pian, anŭn kâo sĕč mĕč kâo čưng. Ơ lah. Tui kơ mơi anai, mơi ƀu thâo hră ƀôdah. Samơ̆ mơi lĕ hmâo Yuan yua bằng chứng sống. Ơ lah. Kâo dŏ sơkrư̆ anai, anai dŏ sơkrư̆ anai. Ơ lah. Lu ayŏng adơi ta. Mơi ƀôdah. Ta arăng tơña yơh dŏ sơkrư̆ dŏ. Kơ tơlơi soh. Ñu lĕ mơi soh tơlơi đaŏ. Lĕ kơ dơ̆ng ñu mă lŏn ala mơi, anŭn mơi pơhiăp đĭ, anŭn ñu mă kơ, ƀuh yơh. Ơ lah. Bằng chứng sống anai. Pơ đa lĕ ƀuh lui wai ngă, ta thâo. Ta nao pơ Mi, ta pơdah mă. Ƀing khŏ, ƀing mŭt asâo Yuan kơ anŭn yơh, ơ lah, ƀôn sang. Ƀing ih anăm tui ôh. Ƀing ih pô hlơi ih lăng yơh. Hlơi pơkơdơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp mơi anai. Ƀing ñu mơ̆ hơdip sui ôh. Yua kơ ta pô. Ñu rŭng tơlơi mĭn ñu lah. Rŭng tơlơi mĭn ñu. Dua đôi tôi chia arăng ngă kơ ñu. Arăng ngă jrao ñu. Ơ lah. Arăng cộng sản čem jrao ñu. Čem jrao ñu. Lĕ tơ ñu rŭng tơlơi mĭn ñu, ñu dŏ pơ Thái Việt Nam ñu glĕ. Ñu djai mơ̆. Ơ lah. Ñu nao pơ Mi dih. Bruă mă anai ƀu hmâo ñu rŭng anŭn. Djai mơ̆. Djai mơ̆. Ñu glĕ Việt Nam dih. Việt Nam čem jrao Yuan ñu klin čem jrao ñu djai mơ̆. Djai mơ̆. Anŭn yơh mĕt wa, brơi abih bang bruă ih lăng pơñen. Ƀing mơnuih tơpă lĕ ñu tơpă yơh. Ƀing mơnuih pơdah lĕ ñu pơdah, ƀing mơnuih blao lĕ ñu blao kơnơ̆ng. Ơ lah. Ƀing blao ñu djai kơ blao mơ̆. Ƀing mơnuih khŏ ñu nao kơ tơlơi khŏ ñu mơ̆. Ƀing mơnuih rŭng ñu nao tơlơi rŭng yua hơget lĕ. Yua lah. Ñu ƀu thâo, ñu ƀu thâo Yuan pia tương lai là gì. Hiện tại là gì. Ta hmâo hơnai kah ñu hmâo kơ pơanăp anai yơh, Yuan pia có hiện tại có tương lai. Ƀu hmâo lĕ kâo kơnơ̆ng tương lai đôč, kâo ngă mă hmâo pơanăp kâo ngă hmâo, tơlơi blao ñu pô đôč. Đa đa lĕ, anŭn mĭn mơ̆ anŭn chính trị. Mĭn mơ̆ anŭn kah. Pơmĭn mă, ơ? Pơmĭn mơ̆ anŭn. Anai ta ngă hma tŭk ƀă pơtơmut pơpơ̆k pơmĭn mơ̆ anŭn kơ tơmom pơkrah hma. Tơl mrŏk, ơ? Tơl mrŏk. Tơpul ta rơpa asơi lah, kâo pơmĭn mă hao hao asơi lah. Pơmĭn mă. Ñu mă asơi să mơ̆. Mơ̆ tơnă hă, mơ̆ lĕ kơ năm jum pôi kơ. Djai, djai. Anai kâo lĕ lu lu đa poi lơngot anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ anai ka pơtruh pơlĕ mơ̆. Anŏ arăng mơtlaih pơ ta, arăng djơ̆ prăk mah ta, hơdôm rơbâo, hơdôm tỉ. Hơdôm mah ta, arăng hơdôm mơtlaih ta. Arăng mơtlaih ta yua ta tơnap. Ơ lah. Ta arăng tơjuă laih, arăng mă lŏn ala ta laih. Tơlơi đaŏ ta arăng pơdjai mơ̆ng đưm đă reh hlâo laih. Ơ lah. Arăng dưi djă đuaĭ ta dưi truh pơ čar ala arăng dih. Arăng ta dưi truh dih anai ta čang ngă. Anai ta čang pơmĭn. Arăng nao dih arăng rông peh ta. Arăng brơi ta brơi ƀơ̆ng huă čang kơ đĭ kơ jar. Čang kơ ta thâo mĭn wĭt kơ lŏn ala arăng ngă kơ ta anŭn. Kơ ƀôn sang lŏn ala ta dih anŭn. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn anăk anai ta, ta čeh đa, čeh čai đa đai. Dŏ čar ala arăng hriăm tơlơi rơgơi kơhnâo arăng. Hriăm tơlơi pơhiăp arăng. Hriăm tơlơi tơm dơ̆ tơm đơ arăng. Hriăm tơlơi kŏ mjing kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh kâo lĕ. Anai thâo ƀuh kâo. Kriăp, nao kriăp, mơsĕ pơtao plĕ mơ̆ ia. Ơ lah, pơpar sat yơh arăng lĕ, yơh lĕ. Pơpar sat anai črôm, ƀă ê tơ črôm, kơ drăm lah. Kơđông tơ̆ng ta. Mơnuih anai anŭn ăt mơsĕ, mơ̆ thâo mĭn tơ̆ng ta. Lui wai arăng ngă. Kơnơ̆ng ñu djai djă bia jing. Anŭn kơ mơ̆. Djai djă bia yơh. Anŭn kơ mơ̆ tơ̆ng. Anai lui wai arăng ngă, lah ngă brơi kơ ta. Tơ ƀôl ta ngă, ngă hma. Kâo lĕ ih, ih lĕ kâo anŭn jing. Ih ngă bĕ ih, kâo lĕ anŭn, ih, kâo lĕ ih, ih ngă bĕ. Lĕ kâo, ih lĕ kâo ngă bĕ. Dua ta kơ djai đôč lah. Ơ lah. Hmâo glông măng ôh mĕt wa. Ƀu djơ̆ lĕ ta pơhiăp ƀuah pơhiăp čem lĕ nao dih mơ̆ kơnơ̆ng kơ ngă bruă mơ̆ ƀơ̆ng ngă anai ngă dih hă. Ta ngă bruă kơ hmâo. Ơ yơh. Ngă yơh ayŏng adơi kơ ngă mơ̆. Jăm bruă ta gŏp bĕ. Năm wơr bruă ta. Ơ lah. Lăng wĭt kơ ană plơi pla bĕ. Kơ ƀuh bruă ta hăp nah reh bĕ, pơmlir bĕ, pơmput bĕ, pơkĕ bĕ. Anai kơ lui hmâo pơkĕ, lui hmâo pơmlir lĕ. Ok, bơni ƀôn sang khăp ing lăm čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê. Anai ƀiă mông đôč ayŏng adơi ah khăp pap abih bang ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông dah dơ̆ng.